мел дукха дехча а, хьуна делча къен хуьлуш вац иза. Хьуна мел ахь мел доьхург делча а, шен бахаман тӀера, шен паччахьаллин тӀера цхьа а хӀума оьшур долуш вац иза. Дерриге а адам, дерриге а адам Дала кхоьллинчхьана Адам-пайхамарна тӀера дуьйна, къематде хӀотталц цхьа тӀаьххьара долчу адаман тӀе кхаччалц, мелхо а адам, жин дерриге а дӀа а гулделла цхьана метте, цхьана боьран чу дӀа а гулделла, цара массара а дехча, хӀораммо а дехча, шен дагахь мел дерг, шена мел оьшуш дерг кху дуьнен чуьра, хуьлийла и хьуна оьшуш дерш миллиардаш, триллиардаш, и ша мел дерг, хӀора адамо, хӀора жино доьхуш дерг, царна массара а цара мел доьхург, цхьа а хӀума эша а ца деш ша делча, боху АллахӀа къудси хьадисехь, царна массарна а ша делча, маха хӀорда чу а хӀоьттина хьалабаьхча, мел зе дийр ду цо цу хӀордан? Мел хи схьаэцна зе дийр ду цо, мел кӀезиг бийр бу цо? Кхин хӀума ца хуьлу хьуна шен паччахьаллин. Кхин хӀума ца хуьлу хьуна шен паччахьаллин. Ахь доьхуш дерг миллион, миллиард, триллиардаш уьш далахь а, ахь доьхуш дерг хӀара дерриге дуьне хьайна далахь а, и доьхучун массарна а цара мел доьхург даларх АллахӀ гӀорасиза веш, и дала АллахӀ гӀорасиза веш хӀума дац хьуна, я и делча цуьнан паччахьаллах оьшуш хӀума дац хьуна, цуьнан и къел луш, цуьнан хьал кӀезиг луш хӀума дац хьуна. Ца далар бахьана доьхуш долу хьан дог дуй, и хьан дог ца хилар, ас кепара вай юьйцуш йолчу Ӏакъидатаца дуьзина хьан дог ца хилар, и ду хьуна, цунах хӀоттаделла ду хьуна дерриге а. ТӀаккха цундела бохура Закария-пайхамар: «ولم أكن بدعائك رب شقيا». Хьоьга деш долу доӀа царний со ирс дайна хилла а ма вацара. Ирс доцуш хилла а ма вацара со хьоьга деш долчу доӀа царний, элира Закария-пайхамар. Цу доӀанах дерг дийца дех ду, дуккха а ду цу юкъадогӀург, цуьнан жоп ло хенаш, меттигаш, цуьнан бехкамаш, жоп ца ло дуьхьалонаш а, и доӀа нийса дар, цуьнан гӀиллакхаш а, иштта кхидӀа дех а, уьш жим-жим билгалдаха хьовсур ду вай юха тӀехь. Делахь а кхуза вайна билгалдаккха лиънарг: «ولم أكن بدعائك رب شقيا». ХӀай сан Дела, хьоьга деш долчу доӀа царний ирс дайна хилла вацара-кх со, элира Закария-пайхамар. ХӀара йоьалгӀа меттиг яра вай дийцича схьадогӀуш долу дийцаршкахь, Къуръан чохь АллахӀа хьахийна йолу, цу ирсах хӀоьттина йолу ялх меттиг бен Къуръан чохь хьахийна а яцара ирсах хӀоьттина. Эцу ялх меттигах йоьалгӀа йолу меттиг яра иза, доӀа деш хилар. Деле доӀа деш, шен бала Деле балхош верг вуй, иза ирс дайна хуьлуш ван а вац. Ирс дайна хуьлуш ван а вац. ТӀаккха эр ду муьлххачо: «ДоӀа деш со ма ву», – аьлла. И ахь деш долу санна доӀа дац кхузахь дуьйцуш дерг. Вай хӀинца дийцина санна долу доӀа ду цкъа делахь, шолгӀа делахь, юха тӀехь билгалдоккхур ду вай, иншааллахӀ, цу хене довлахь. АллахӀа и деш долу доӀа, и даимана деш хилар. И сих-сиха деш хилар, хӀора дийнахь деш хилар, хӀора ламазехь деш хилар, хӀора сужудехь деш хилар. Хьо вуй тӀаккха и деш? Хьо вуй деш? ХӀора сужудехь доӀа деш вуй хьо Деле? Я маца дахьа тӀаьххьара доӀа, тӀаьххьара хьайна цхьа хӀума эшначу хенахь дина? И доӀа дац АллахӀа дуьйцург хӀокхахь. И доӀа дац. ДоӀа дар ша Ӏибадат ду, АллахӀана дукха дезаш долу деза сийлахь Ӏибадат ду. Цу доӀа бохуш долчу Ӏибадатах адам дӀахаьдда ду. Шен гӀуллакх хилча бен АллахӀе тевжаш дац. ТӀаккха АллахӀа хаьий хьуна, хийла хьуна тӀе бала боуьйту, хьан доьзал хоттабелла, хьан даьхнех хоттабелла, хьан гӀуллакхах хоттабелла, хьан могушаллах хоттабелла, хьан гергарчех хоттабелла, иштта кхидӀа а хьуна гонахьа хьоьх долчух хоттабелла, хьуна тӀе бала боуьйту, хьоьга доӀа дайтархьама. ХӀунда? Хьо доӀа деш воцун дела. Хьо доӀа деш воцун дела, хӀара цхьа жимма меттахваккха веза. ХӀокхуьнга доӀа дойтур долуш хӀума дац, хьуна тӀе бала ца тасахь олий, тӀе бала боуьйту АллахӀа хьуна, хьоьга доӀа дайтархьама. ТӀаккха самаволу верриге, шен тӀе бала ма беанехь. Шен тӀе бала ма беанехь, тӀаккха самаволу, Деле доӀа дан тӀаккха верза. Хьайн тӀе бала беача, муха до ахь Деле доӀа? ХӀора дийнахь, хӀора ламазехь, хӀора сужудехь, иштта деш ду ахь. Со деха хӀума ма дац, муха деха хӀума ма дац? Муха деха хӀума ма дац, хьо Делера кхаъ беана ву хьо, ялсамане гӀур ву аьлла. И Делера кхаъ беана волу пайхамар а, и кхаъ шена хилла болу пайхамар асхьабаша а, церан ма хилара и деха хӀума. Церан ма хилара Деле деха хӀума. Хьо ма чӀогӀа хӀун таделлахь, хӀун нисделлахь, Деле деха хӀума а доцуш. Муха ца хуьлу Делан лай? Лай вац хьо кхин хӀума ца хилча, лай вац хьо, лайна деха хӀума муха ца хуьлу тӀаккха? Лай даиман шен элега хьашт волуш хила веш вац. Лай даиман шен элера цхьаъ оьшуш хила веш вац. Лай даиман шен эла царна велда хила веш вац. Лай даиман шен элера цхьаъ езаш хила веш вац. Хила йиш яц. И лай ву со бохуш долу хӀума хьан даг чуьра гӀелделча а бен, Деле деха хӀума доцуш висина хьо хила йиш а яц. Хьуна хаалахь, Деле деха хӀума доцуш хьо виснехь, я Деле доьхуш воцуш хьо виснехь, хьуна хаалахь, хьо Делан лай ву бохуш дерг ахь дицдан доладелли. Делан лай ву со бохучу тӀегӀан тӀера хьо охьавосса волавелли, хаалахь, цуьнах дика кхеталахь. Амма хьан дог дика кхетта, хьал дуьненчул тӀаьхьа со Делан лай ву аьлла, хьан дог-ойла чӀагӀъеллачул тӀаьхьа, хьан дог-ойла иштта чӀогӀа мел ю, хьуна Деле деха хӀума карор ду хьуна. Хьан Деле деха хӀума хир а ду хьуна, даиман лаьттар ду хьуна хьан Деле деха хӀума. Хила йиш а яц кху дуьнен чохь Деле деха до хӀума доцуш. Амма хила йиш ю кху дуьнен чохь Деле деха хӀума, ша и деха дезар ца девзаш, ша Делан лай хилар бохучу тӀера охьавосса волавелла, цуьнан хаа ца луш, шен хьашто хилча бен цу Деле ца доьхуш берш, цу тайпа берш хуьлу. Цундела АллахӀа кху аятехь хьахийна долу: «ولم أكن بدعائك رب شقيا», хьоьга деш долчу доӀанца со ирс дайна хилла а ма вац аьлла, АллахӀа и ирс хӀоьттина долу доӀа, и доӀа вай тӀаьхьа билгалдоккхур долу шен гӀиллакхашца, шен цу юкъара лардан дезачуьнца, шен цу доӀана кепаца, нийса агӀонца ахь и деш долу доӀа, царна юкъара уггар хьалха, уггар коьрта дерг дара хьуна и доӀа хьо даггара деш хилар, и доӀа хьо юха-юха деш, даиманна деш хилар. Цу доӀанах хьо дӀахаьдда ца хилар, Дала цунна жоп ца делла аьлла доӀа дӀатосуш хьо ца хилар, и доӀа хьуна даиманна дан доӀа хьуна карош хилар, и доӀа деш цу Деле хьо хилар. АллахӀа цу доӀан жоп деллачарах дойла вай, и доӀа нийса дан, и нийса дан хаар деллачарах дойла вай. АллахӀа гӀо дойла Палестинехь болчу вай вежаршна, АллахӀа толам лойла царна, АллахӀа хӀаллакбойла тӀаьхье, хадайойла цу бусалба нахехь, цу Палестинехь и хьал латтош болчу жуьгтийн тӀаьхье АллахӀа хадайойла, цу маймалийн хьакхарчийн тӀаьхьенах болчу цу жуьгтийн тӀаьхье АллахӀа кху дуьнен чуьра хадайойла, цара латтош болчу зуламах, цара лелош йолчу боьхаллах АллахӀа бойла царна бекхам, кху дуьнен чохь вайна а гуш, вай бӀаьргашна а гуш достойла АллахӀа царна тӀе Ӏазап, АллахӀа Ӏад, Самуд къам хӀаллак ма-дарра, хӀаллакбойла уьш, АллахӀа лойла царна, цу бусалба нахана, цу Палестинехь болчу бусалба нахана АллахӀа лойла толам, АллахӀа Бадру гӀазотехь пайхамарна а, цуьнан асхьабашна а ма-баллара, АллахӀа и толам, АллахӀа собар лойла царна цу халонашкахь, чекхбовла и халонаш ла, церах белларш АллахӀа шахӀидийн даржанашка кхачабойла, церах лазийнарш баланехь берш АллахӀа волий еш, АллахӀа собар чекхбовла пурба лойла царна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.